pini Pochik niphai 16 Dhonta arni ladak Baburam Tokbi arong Lokhimon Duanpi along Hemphu Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli pirthe ok nangcheparjam pen alangli nang kethek arni pini nelitum ladak talon pon-iklo. Lasi do-an nelitum Lokhimon Dhorom Nilip Nihang Puta Rongkhang Chetong an arat do-an pen nelitum Guru Chingduk mate Lokhimon Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli pirthe nangkrai che arni ke paman masi nelitum pini ladak nelitum ro archo lapen Guru Pohai atum aphan mate Bamun Pohai atum aphan nelitum biteng nelitum somoron mate ram pusi alang pen enjoy pensi alanglitum aphan Guru ko atum aphan nelitum hojome Hemphu Lokhimon amen pen nelitum Guru Podoan aphan dia keng enjoy pen ram pusi alang nelitum somoron mate enjoy pen nelitum hojome hantilo Guru Podoan aphan. Aphrangsi neli Lokhimon Sangho sarpo ahin pen KAT News akehai aphan Lokhimon akardom pajirlo. Lapen news kelang arat do-an aphan sitame pini Pochik 16 Guru Chingduk arni katalon arni labangso akardom kadokave Karbi arat lapen Karbi Anglong arat do-an aphan tame neli ahin pen Lokhimon akardom pajirlo. Pini neli labangso Pochik 16 Bapuram Tokbi arong Lokhimon adovan along neli nangkachetongdun ning arongpiklo. Pini labangso asai Guru akemang asai lapen Lokhimon kekroi arat do-an pini kar-i asai lo. Lasi mesen pen labangso asai labangso Bapuram Tokbi arong atum kepachun thek apot neli nangchetongdun labangso along ning arongpiklo. Lasi la-an sose non kevangjilang sitame neli dak Bapuram Tokbi arong adovan chot kali, Lokhimon kekroi arat adovan ano an sitame neli chetongdunji aphan bor-iji lapen kadokave kekroi arat lapen Lokhimon aron aphan nangkacherap nangkachetongdun arat do-an aphan sitame neli Lokhimon Sangho ahin pen pini labangso Guru Chingduk katalon pini labangso arni ahirjume neli kadokave aphan ta pipajirlo. Si la-an phi pensi neli lamthe tame ringcheklo. Kardom.